Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski gagn drwa met lafis kourbani dan lakour masjid andeor? Eski lakour masjid, li ena mem lalwa kom dan masjid, Ad-Dawa Al-Islamia? E lakour masjid, se enn plas ki nou bizin respekte, parski se lakour ki atase avek masjid. Me selman, dan sharia, kan Islam inn dir A, nou pa koz anplis, nou pa dir B. Alor donk, lalwa, restriksion ki nou pa gagn drwa fer komers, se a linteryer de lamoske, a linteryer masjid. Alor donk, si lafis ki ena kelkepar relasion avek komers, par exanp, enn dimoun pe met lafis Hajj, me selman li pe pran larzan, li pe fer profi. Oubien pe vann, vedir par kourbani, li pe fer profi. Ninport ki kiksoz ki enn dimoun li pe gagn an retour, li pe gagn enn som larzan an retour, ou pa gagn drwa fer sa bann aktivite la, mem met lafis dan masjid. Par kont, andeor masjid, pena okenn problem. Pena okenn diverzans ant bann savan lor la. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh, fer koumsi ena enn masjid pe konstrir e nou ena so nimero kont. Si enn personn anvway li 1000 roupi, 1000 roupi sel, enn sel kout, tandi ki lot personn anvway li 1000 roupi plizier kout. Eski sa deziem personn la, li gagn pli boukou sadaqa jariya? Alor, ou kestion la, ena de kiksoz la, li pa spesifik. Eski si enn dimoun inn donn 1000 roupi, lot la inn donn 10 000 roupi, 1000 roupi an 10 kout? Me definitivman, sa deziem la, li inn donn pli boukou larzan, li pou gagn pli boukou sawab jariya. Me si ou pe koz 1000 roupi, enn dimoun inn donn 1000 roupi sadaqa jariya, lot la inn donn 1000 roupi, me selman an 10 kout, 100 roupi, 100 roupi, 100 roupi. Lamem soz. Savedir kantite ou finn done. Di moman ki pe konstrir enn masjid, alor toulede, zot kontribision egal, zot pou gagn, vedir dapre kantite zot finn mete, dapre sinserite osi. Parski parfwa arive osi, enn dimoun li kapav met 100 000, lot la li met 1 roupi. Kantite rekonpans ki 1 roupi la gagne, lot la pa gagn mem lamwatie ladan. De par so diferans dan sinserite osi. Savedir sinserite osi inportan ke kantite ki ou pe depanse dan semin Allah. Kestion swivan. Salam alaikum, inn dir kan nou pou rant dan Jannat, nou pou ena 25 an. Sa ki mo ti anvi kone, se ki nou fizikman, dan lodela, nou pou parey kouma nou ete, e nou ti ena 25 an dan sa mond la. Alor, toudabor, li pa exak kan enn dimoun pou rant dan paradi. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala fer mwa, fer ou, nou tou rant dan paradi, inshallah. E kan enn dimoun pou rant dan paradi, so laz, li pa pou 25 an, li pou plito 33 an. Ena de version, ena dir 30, ena dir 33, me pli probab se 33 an, om e dam. Hadis ki raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, ki trouv dan Bukhari, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, خلق الله آدم, Allah finn kre Adam, وطوله 60 ذراعا, e so longer, li 60 koude. 60 koude, li apepre 29 met. Savedir Adam alayhi salam, so oter, li ti apepre 29 met. Alor, answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn long hadis, enn parti ladan li dir, فكل من يدخل الجنة على صورة آدم. Tou dimoun ki pou rant dan Jannat, li pou dan, vedir form de Adam alayhi salam. فلم يزل الخلق ينقص حتى الآن. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, dimoun li pe kontign retresi, vedir zour an zour. Premie insan, se Adam, li ti 29 met. E dousman, dousman, dimoun pe kontign diminie ziska azordi. Vedir, atraver lemond, longer, vedir, par exanp, ki apropriye, vedir ki plito longer, vedir mwayenn, plito longer mwayenn, li 1 met 70. Sort 29 met vinn 1 met 70. Alor, tou dimoun pou rant dan paradi, dan sa oter la, 29 met, oter, hadis Bukhari. Nou ena enn lot hadis ki raporte par Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, يدخل أهل الجنة الجنة, kan bann abitan Jannat pou rant dan Jannat, jurdan, ki lor zot lekor pa pou ena okenn seve, lor lekor, anba lebra, kot lonbri, lor ties, vedir tousala bann plas ki normalman nou ena seve, lor nou lazanm, lor nou lame, et cetera, pa pou ena seve ditou. Murdan, osi, bann zom pa pou ena labarb. Dan paradi, bann zom osi pa pou ena labarb. E mukahhilin, e dan zot lizie, vedir bann zom e bann madam, zot lizie pou, vedir orne de kohol. Kohol vedir sa kreyon lizie oubien kajal ki dimoun mete la. Alor, bann abitan paradi, Allah subhanahu wa ta'ala pou anbelir zot avek sa. E bani 33, e zot pou ena laz de 33 an. Hadis la raporte par Tirmidhi, se enn hadis otantik. Kestion swivant, Assalamu alaikum. Eski enn mizilman gagn drwa manze kot enn Kadiani? Dimoun la dir ki si kot enn non-mizilman nou pe manze, be alor nou gagn drwa manz kot enn Kadiani la osi. Se kwa laverite? Jazakallah, de la par de nou frer Fatima Yumna. Alor, toudabor, li malere, me se laverite, Kadiani, zot pa mizilman. Pourtan, zot ena, zot rekoni pou zot bann bon konportman, vedir, ziska prev di kontrer, zot ena disiplinn, petet zot kapav vinn enn bon vwazin. E le problem, se ke diferans ant nou mizilman e Kadiani, se lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot fer salat, zot pratik, zot lir Koran, zot gard roza, sof diferans ant nou, e se enn gran diferans. Zot pa krwar dan Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se kwa krwayans dan Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Se ke pou enn dimoun krwar dan Rasoulullah, dan Muhammad kom mesaze d'Allah, li bizin krwar ke Muhammad, mesaze d'Allah e osi lafinalite de bann profesi. Lafinalite de laprofesi, ki pena okenn profet ki pou vini apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mem Isa alayhi salam, kan li pou vini, li pa pou vini antan ki enn profet. Savedir ke li kler dan bann hadis, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir khataman nabiyyin. Wa ma Muhammadun illa rasul, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma kana Muhammad aba ahadun min rijalikum, walakin Rasulallah, me li, le mesaze d'Allah, wa khataman nabiyyin, e lafinalite de laprofesi. Alor donk, dan Koran li kler, e osi dan hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, anta bi manzilati Harun bi Musa, anta minni, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir avek Ali bin Abi Talib, to parey kouma ant mwa, ant twa, li nou parey kouma nou relasion ant Mousa avek Haroun, exsepte ke apre mwa, pena okenn profet. Parey koumsa mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si ti ena enn nabi ti pou vini apre mwa, sete Omar bin Khattab radiyallahu anhu. Savedir pena nabi apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me di moman ke bann Kadiani finn krwar ke apre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ena ankor posibilite ki nabi vini, savedir zot pa finn krwar dan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou set rezon ke zot pa konsidere kom mizilman. Di moman ki zot krwar avek sertitid, avek zot leker, ke Allah li inik e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mesaze e li le dernie mesaze ki pa pou ena okenn profet ni mesaze apre li, zot retourn mizilman. Alor donk, sa se premie parti. Deziem parti, eski nou gagn drwa manz dan lakaz enn Kadiani? Biensir, nou gagn drwa manz dan so lakaz, kiksoz ki halal. Vreman, si nou gagn drwa manz dan lakaz enn non-mizilman, pou enn rezon valab, be nou gagn drwa manze, me selman, nou mizilman, kifer nou bizin pran nou prekosion, parski bann Kadiani, parey kouma tou dimoun, nou si nou fer dawa, zot si zot fer dawa. Parfwa arive bann dimoun ki pena konesans, bann mizilman ki pena konesans, parfwa arive dan gard enn bon relasion avek bann Kadiani ki nou sipoze gard bon relasion, me selman ke zot si zot fer dawa. Alor kan zot fer dawa, zot ena, e kisannla zot pou fer dawa? Zot pou fer dawa avek bann Sounni, bann mizilman kouma nou. Alor parfwa arive, boukou bann mizilman, dan, par frekant bann Kadiani, finn arive, vedir, al krwar dan, vedir dan krwayans de bann Kadiani, e zot kit larelizion mizilman, zot al vinn Kadiani. Pou set rezon ke li pa rekomande ki nou al, vedir, gard enn relasion ziska al manze kot enn Kadiani. Pa akoz ki pa gagn drwa manze laba, se par krint ke tansion zot al inflians ou dan ou din e ou sanz ou relizion. Kestion swivant. Salam alaikum, dan enn ze islamik pou lafami, Five Pillars of Islam, par piblikasion Good Word, ena enn dice, e ki bizin servi pou zwe. Eski sa dice la, li permisib? Jazakallahu khairan. Alor, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yusammuna al-khamra bi ghayri ismiha." Lalkol, pe inport so nom, ou kapav apel li whisky, ou kapav apel li labier, ou kapav apel li champagne, so sanzman de so nom, li pa sanz realite de lalkol. Lamem soz, dice, dat ki nou zwe, Ludo, Monopoly, et cetera, ou sanz form zwe la, ou sanz natir sa zwe la, li pa sanz regleman konsernan dat. Alor donk, nou napa gagn drwa mizilman zwe ek dat dan ninport ki sirkonstans. Mem si ou pe koz Five Pillars of Islam, li res touzour haram. E sa se tazyinu shaytan, se enn anbelisman satanik. Bann dimoun, li malere ki bann dimoun ki finn prepar sa zwe la, zot finn anbeli enn kiksoz ki tre grav an Islam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man la'iba bin nardashir", selwi ki finn zwe avek nardashir, "faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." ودمه. Selwi ki finn zwe avek nardashir, nardashir se enn zwe ki zwe avek dat. Koumsi li finn tranp so lame dan laser de pork e dan disan pork. Hadis ki raporte par Muslim. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, إياكم وهاتين الكعبين, fer atansion avek sa de dat. Avek sa de ti kare, الموسومتين, ki ena bann ti sinbol lor la, bann ti pwin lor la. Fer atansion avek sa de dat la, اللتين تزجران, sa de dat ki zot sakouye, e answit, vedir, zot zwe, فإنها من الميسر, parski sa, li form parti dan jeu de hasard, dan gambling. Alor donk, li kler dan hadis e lopinion de bann sahaba ke sa li kategorikman haram, pe inport ki fason ou itiliz li, nou pa gagn drwa servi li, vedir, antan ke mizilman. Kestion swivant. Salam aleykoum, mo enn konverti depi 5 an, alhamdulillah. Mo kestion, mo enn tifi marye e mo enn tifi ki marye e zot pa konverti. Eski mo bizin kouver devan mo zandr? Eski mo gagn drwa donn mo lame, donn lame, jazakallahu khairan? De lapar de nou ser Maira Ramjan. Di moman ki li finn marye ek ou tifi, alor maryaz finn fini konsome, li, vedir, li finn vinn enn zar de mahram dan enn form ant ou avek li. Savedir, ou gagn drwa, vedir, abiy ou desaman, ou bizin abiy ou desaman, dan ninport ki sirkonstans. Me si ou port vwal, ou pa neseser port vwal devan ou zann. Mem ki li enn non-mizilman, ou pa neseser, ou gagn drwa met enn long rob, vedir bien desan, kouver ou lekor, e ou met ou hijab, pena okenn problem. Me, ou pa vinn ek enn zip kourt, ou pa vinn ek enn linz dekolte, oubien san hijab devan enn non-mizilman, sirtou devan enn kafir, vedir nou bizin evite. E par rapor a donn lame, vedir ke si ou pe, li pe fer salam, pe rantre, pe donn lame, di moman ki li ou zann, alor pena okenn prev ki anpes sa. Si ou kapav evite, tan mie pou oumem, parski tan ki nou kapav pran nou prekosion avek bann non-mizilman, me si ou donn lame, ou pa finn fer okenn ofans, parski pena prev ki se enn ofans. Kestion swivant. Salam aleykoum, kan gagn larzan lintere dan labank, ki nou kapav fer avek sa? Eski kapav pey bann zafer kouma deklarasion pou loto, et cetera? Nou napa gagn drwa servi lintere pou noumem, pou nou prop benefis. Pe inport dan ki fason, si nou pe gagn kit benefis avek sela, nou pe pey lamann, nou pe pey kouran, nou pe pey deklarasion loto, savedir nou pe benefisie avek sa, e sa li totalman defandi an Islam. Sa ki nou kapav fer avek larzan lintere, nou pran li, nou debaras li, nou donn li enn dimoun mizer, e nou kit li dan so lame, ki li al fer avek sa, pa konsern nou. Nou kit li dan so lame, pourvi ki li pa pe al droge avek sa. Savedir enn dimoun ki ou pe donn li sa, se pa li pe al pey so kouran, li pe al pey so lakaz, oubien ki li pe fer, di moman ki nou pa kone ki li pe al fer kiksoz ki pa gagn drwa, alor nou donn li sa larzan lintere la. Kestion swivant. Salam aleykoum, pou kourbani, kan mo'nn gagn mo par, eski li obligatwar pou partaz ant fami, dimoun mizer pou mwa, enn tier, enn tier? Swa wi, si wi, eski mo gagn drwa pa donn mo fami enn tier e mo servi li pou fer manze pou lafami? De lapar de nou frer Irfan. Alor, sa enn tier la, li pa enn lalwa an limem sa. Savedir, nou pa, si par exanp, mo ena 90 liv laviann, mo pa bizin dir 30 liv pou mwa, 30 liv pou mo fami, 30 liv pou dimoun mizer, non. Enn fwa ki mo servi pou mwa, mo donn mo fami, mo donn dimoun mizer. Pe inport ki kantite. Aster kouma ou finn dir, si ou pa anvi donn enn tier, ou kapav fer enn manze avek tou sa laviann la, 90 liv laviann, ou fer enn gran manze, ou manze ou ladan, e ou donn ou fami, ou donn dimoun mizer. Pena okenn problem dan sa fason la osi. Kestion swivant. Mo kamarad kontan enn garson, e garson la osi sipoze kontan li, me garson la pa pe vinn get tifi la, so papa, e pou fer zot relasion ofisiel. Li dir donn li letan, me li deza pe travay e ena 30 an. Tifi la, so papa pe extra ankoler akoz garson la pa pe vinn fer demann tifi la so lame. E tifi la, li depress akoz sa. Ki tifi la bizin sipoze fer? Atann garson la oubien move on, ou si gagn lot garson? Alor, toudabor, sa ki bizin fer, bizin, vedir, fer kote garson la okouran ki sa garson la, li kontan tifi la. Savedir inform garson la ki ou paran, tifi la so paran bizin inform garson la ki nou pou vinn, vedir kontakte ou paran, pou ke nou kapav, vedir dan pli bref dele, ofisializ sa relasion. Sa se premie kiksoz. Lerla ou pou kone eski vreman li serye oubien li pe badine. Dezieman, antretan, kan ou pe koz kontan, mo espere ou pa pe dir al frekante, al sorti ansam, al vakarne ansam. Sa, dan ninport ki sirkonstans, li totalman haram. Li ena lintansion pou marye ar ou, li pena lintansion pou marye ar ou, toulede sirkonstans li haram, se enn kiksoz ki apel sa ladilter. Alor donk, sa ki ou fer, si ou pe dir li kontan ou, zis enn zafer kontan, pena okenn relasion, pena okenn kontak fizik, lerla ou fer ou fami inform li ki zot pou met so fami okouran. Si li dakor, savedir li pe exprim, li pe montre so lintansion serye. Si li pe, vedir li pe decline, savedir li pe badine. Alor, donk, lerla ou kapav kone klerman ki bizin fer. Kestion swivan. Eski gagn drwa kriye boper e belmer mama, papa? Si enn belfi, li pe kriye so boper papa e so belmer mama par respe, pena okenn mal. Me si li pe kriye li par mama, papa, koumsi so vre mama sa, so vre papa sa, sa li totalman defandi. Alor, li vis versa, ki li swa pou enn zann vizavi so boper, so belmer, oubien enn belfi vizavi so boper, so belmer, par respe, wi, me fodre pa ki ou al met dan ou lespri, oubien ou les ou boper krwar ki ou so zanfan, oubien ou al fer ou belmer krwar ki ou so prop tifi. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man idda'a ila ghayri abih", selwi ki li afilie li, vedir, dan so ligne, par exanp, dan so lien de san, avek enn lot ki so papa, wa huwa ya'lam, e li kone ki sa dimoun la pa so papa sa, vedir pa so papa, fal jannatu alayhi haram, alor jannat haram pou li. Savedir si nou pe mean, kouma mo pe dir mo boper papa, e mo pe mean vreman mo papa sa, sa li totalman defandi e li grav. Savedir par respe gagn drwa. Kestion swivan. Eski nou gagn drwa fer enn dimoun zire, koumsi poz lame lor Koran oubien fer iman ki li pa'nn koz manti, oubien li pa finn komet tel erer? Nou pa gagn drwa fer bann kiksoz parey. Nou bizin, vedir, fer dimoun la kapav koz vre par limem, parski enn mizilman, li bizin koz vre. Sof ena bann kiksoz tre, tre grav, ki ladan ena bann anze, e lapolis, oubien repitasion, oubien perdi travay. Dan sa ka la, si pena otre swa, ou kapav fer li fer enn serman. Me selman poz lame lor Koran, li pa form parti dan nou prinsip islamik. Nou pa poz lame lor Koran, me nou dir li fer serman lor nom Allah, ki li pe koz vre, fer serman lor nom Allah ki li'nn trouv sa, ki li finn tann tel kiksoz, li finn temwagn tel kiksoz. Si le ka neseser fer sa, ou kapav fer li. Kestion swivan. Salam aleykoum, konbien zour nou gagn drwa fer kourbani, 4 zour, 3 zour, de la par de nou frer Asif Hizb? E diverzans ant Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh e les trois autres madhhab. Alor, pou Abu Hanifa rahmatullahi alayh, ena selman Bakrid, le zour de Bakrid, 10em Dhul Hijja, 11em e 12em. Sa trwa zour la, gagn drwa fer kourbani. Par kont, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, pou zot ena 4 zour. Le 10, zour kourbani, zour Eid, Bakrid. Le 11, le 12, le 13, ki nou apel sa Ayyamut Tashriq. Savedir diverzans ant bann oulama. Alor, ena, vedir, bann oulama ki dir sa 4 zour la, nou gagn drwa fer kourbani. Kestion swivan. Salam aleykoum. Mo kestion, kan zanfan pe aprann soura Jinn, eski sa fer kit lefe lor li, par exanp, zot ankoler ou move, enn ti explikasion lor la. Parfwa, li etonn mwa kouma nou kapav pans move lor Allah. Eski Allah so kalam kapav fer nou vinn fou, kapav fer nou fer move, kapav fer nou fer koler? Dan Koran, ena shifa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin." Dan Koran, ena gerizon, ena trankilite, ena mizerikord. Koran, kalam Allah, Allah li pir. So parol li pir. Allah li bon, so parol li bon. Pena nanye de move. Ou lir Koran, ou pa pou vinn fou. Si ou pe vinn fou, petet dimoun la li droge, oubien ena lezot move travay ki li pe fer, oubien ena lezot problem, vedir, maladi. Me nou pa atribie koler enn zanfan avek soura Jinn. Nou pa atribie dezobeisans enn zanfan avek Koran. Nou pa atribie, vedir, bann derapaz ki enn zanfan pe fer avek Koran. Nou, antan ki mizilman, nou pa sipoze mem, vedir, pans enn kiksoz parey. Alor, donk, sa ki inportan, se ke sers proteksion, demann pardon pou sa kalite panse la. Nou pa gagn drwa pans move lor Allah, lor kalam Allah. Nou demann Allah pardon, nou repantir de sa parol ki tre grav la. E ou bizin aster al rod problem ou zanfan. Ki pe ariv li dan lekol, kisannla pe fer li ditor, oubien dan lakaz, kisannla pe agres li, kisannla pe fatig li, ki so problem, eski ena problem latet, eski ena lezot problem, ou al gete, me selman a okenn moman nou napa gagn drwa, e li inposib ki Koran, soura Jinn, bann verse ki pe koz konsernan Iblis, tousala, li pa ena okenn lefe negatif lor enn mizilman. Parski Koran, dan ninport ki plas ou lir, mem ou lir soura Jinn, li ena, li trankiliz leker, parski ou konn konteni, si ou ti konn konteni Koran Jinn, soura Jinn, ou pa ti pou dir enn parol parey. Enn de bann pli zoli soura ki pe montre Allah so mizerikord, Allah so grander, Allah so linisite. Kouma dimoun, kouma bann djinn, zot soumet zot a kalam Allah. Kouma nou kapav dir soura Jinn kapav fer nou fer koler? Alor nou demann Allah pardon pou ou, nou demann Allah pardon pou nou, pou sa bann exazerasion ki parfwa nou koze. Kestion swivan. Biensir, nou pa pe, vedir, nou pa pe dir ki selwi ki finn koz sa, li enn move dimoun, me selman parfwa li sokan. Nou dir ke petet ou pa'nn realiz, vedir, gravite de sa panse. Se pa sa kestion, parski li inportan. Alhamdulillah, ou'nn poz enn kestion, ou'nn konn ki gravite, vedir, sa kestion la, so konteni. Alor donk, toultan, vedir, nou poz kestion, se sa lobzektif, ek poz kestion pou kapav kone ki erer ou pe fer, ki betiz ou kapav pe fer, e Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ankoler kan nou pa kone, me selman parfwa arive, nou ena enn konsians, nou bizin kone nou lalezans pou Allah, ke Allah pa fer nou ditor, kalam Allah pa fer nou ditor. Alor donk, ou pa ti kone, biensir, sinserman, nou fer dwa ki Allah pardonn nou tou, e Allah pardonn nou, e ki Allah fer ou trouv laverite pou zanfan, e trouv enn solision pou problem de ou zanfan, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, antan ki mo enn sofer taxi, eski mo gagn drwa fer kours al depoz enn klian non mizilman dan enn lie de kilt, e mem ed li pou sarye so sak, depoz li dan sa bann plas la, et cetera? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Napa koopere dan kiksoz ki ena dezobeisans, dan kiksoz ki amenn lennmite. Alor donk, nou pa gagn drwa ed dimoun pou fer bann kiksoz ki haram. Si mo pa ti kone, mo'nn pran enn dimoun, enn klian, dir mwa aret tel plas, kan mo'nn trouv tel plas la, se enn lie de kilt. Mo pa an tor. Me si avek enn konesans, li pe dir mwa, be pran mwa, kit mwa tel plas, mo pou al fer tel zafer, ou ed mwa pou tir mo sak. Ou pa gagn drwa fer sa kours la. Me biensir, nou dan enn pei kot li kapav, vedir, fer enn konplint kont ou, parski drwa de konsomater, nou pa gagn drwa, vedir, priv enn dimoun d'enn servis si ou pe ofer sa servis la, par bann rezon fanatik oubien kominal. Alor, dan sa ka la, ki ou bizin fer, ou bizin donn enn rezon, trouv enn rezon, vedir enn rezon intelizan pou ki ou pa fer sa kours la. Dir, non, mo ti pou fer sa kours la, be mo'nn gagn call, oubien ou fatige, ou pe bizin retourn lakaz, ou pa pou kapav fer sa, pou ki ou pa tom dan sa gran pese la. Kestion swivan. Mo misie inn intikal, mo ti anvi konn inpe lor barzakh. Eski dimoun ki intikal, eski zot kone ki pe pase lor dunya? Le monde de barzakh, pardon. Le monde de barzakh, li dekonekte avek nou lemond, personn pa kone ki pe pase dan le monde de barzakh, sof ke nou kone selwi ki finn dezobeir Allah, li pe gagn pinision dan le monde de barzakh. Selwi ki finn obeir Allah, Allah inn satisfe avek li, zot pe gagn sertenn bann rekonpans dan fason ki Allah trouv bon, freser di paradi pe rafresi zot lekor dan kabar, e petet zot pe gagn bann lezot rekonpans. E apar sa, nou pa konn nanye. E dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, selman dan sa moman la ki zot konsian de sertenn bann kiksoz ki pe arive lor dunya kan dimoun dan zot fami mor. E kan sa dimoun la retourn ver zot, alor si sa dimoun la ti enn bon dimoun, kan li retourn ver bann fami ki dan bien, dan le monde de barzakh, bann la demann li apropo bann dimoun dunya. Dan sa moman la, zot gagn informasion. Par exanp, si ou paran ti fini mor, lerla so enn zanfan inn mor apre 10 an. Kan zanfan la retourn ver le monde de barzakh, si zanfan la ti enn bon dimoun, e li al zwenn sa papa la laba, papa la pou demann li, be mo lot garson la ki pe fer, mo lot tifi la ki pe fer, kouma zot ete? Selman sa, ziska la nou kapav koze, parski tousala ena dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.